Musiasa na muteteri wa kioto kia antu ma mawathe Mike Makarina ariuga na kugwata mbaru atongoria ma kaunti cia Meru na Tharaka Nithi gucua ngwataniro na atongoria ma Gikamba na gutigana na Gikuu. Makarina ariuga rutere rwa Mount Kenya West rutithiritwe rukigwatira Mount Kenya East kimaendeleo na nkinyagia gisiasa, na riu ni indi nikinyite ya kuthiria ndugu ino na gucua acuri mangi maria makagendania namo. Ni tabo tukwirwa ni mwandiki wetu wa nteto Anthony Kathenya. Mutongeria wa antu baria bena mawathe kaunti ya Meru na mwanasiasa Mike Makarina riu ariuga ni kugwata mbaru itagaria ria abunge ba kaunti-ini ya Meru na iria Tharaka Nithi kwambiria ngwataniro injeru na abunge amwe na atongoria bangi kuuma Ikamba. Makarina akiugaga kagita ni gakinyite ka Ameru gucaria core bangi nyuma ya baria bethiritwe bario kurega kubatethia. Makarina akiuragia MCAs ba kaunti ino jiiri kuthingata mukondo uju. MP betu iburonaniria buri arume, MCA betu nabu buthiate MP na beta. Kiu kiaja kwithira acore betu ikuba kwona tuti antu. Tu focus na Ikamba. Kwanza tucoke iria yetagwa Eastern. Tukethira turi Eastern strong. Uti muntu uyu utwinainia. Na nkwenda kwira MP betu ruari, ruari heshima riria bwaa Amiru. Riria burere Amiru. Reka tu tukua ng'olong'olo tumuntu tutikuuma reserve. Muntu atikuuma reserve no atikumenya buria bukubwithia. Lakini urena biashara ome Miru. Urena biashara kuraya, no akumenya babu bukaria kurwa ma ya arume. Batu tukuthira. Kuringana na Makarina, atongoria ba Mount Kenya West gwa kagita kanene bethiritwe bagitenga Amiru amwe na kuingira witi na mbere bwa ntere ino, kiri waki bwa barabara, amwe na urimi, muno muno urimi bwa miraa. Kinya ungi akaumira akiura Amiru, akeya aumite Somalia akiura Amiru, bamusupport. Iku irio riu support, batukwithire miraa iti ona ndege ya Mumiru yumba gukira. Na ibo baturakurwa miraa yetu. Indi na antu tutura ndwene cia wichithanila. Itwebelane. Twebelane buru. Nontu gantu getu karia karaukirira bo ibo bakuthiria. Bo biria bibati kuya wetu kithei ya Mau Mau Road. Irite ikinya kwao yacoka. Wairia kithei ngare monki kiacokere. Ndienda ukuuria naara kwina thoko. Ikwa kieni ya kiria giaikirwe Isiolo. Kibati gwikwa Meru ino kwina miraa ya import. E wikia ome. Lakini bariere, iku no riria rwiri akio, iraikwa Isiolo naara kwa ng'ombe. Antu ikwa ara miraa iri irumawa ita, into bingi na bara bari marigu, into biu importwa, lakini ibarere. Kwou ende ontu batu bati utwendera inyai, twiria abo be cousin betu no ucore, lakini kimaendeleo, tufocus ina Ikamba nario twone. Makarina akiugaga kaunti ya Meru na iria Tharaka Nithi ni imwe ja kaunti iria cionete matunda manini kuma kithirikari ya Rais William Ruto, ona nyuma ya bo kumwa kura nyingi kithuranoni gituku. Makarina akithijaga na mbere na kuria gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kwambiriria rwari rwa ngwataniro na abunge kenda bambire gucaria maendeleo bari amwe. Iya buria MCA bareejire baratwira ngavana atikubwithia uu, no twairire tukoona ii. MP nabo baretere bakara nthi na president. MP bo, uria babati kuritanira noe ngui president. Bawiti into utibi kwoneka, ibakwona kaunti iria ingi iciwikirwe mbia. Kwou inya ngavana abati gwatana na MP riu bakurwa, nontu no areteri mbia kenda arita acio ngui. Ti MP bakwoya baya kuruta acio ngui, barioya cia inenkerwa ngavana, bethire be group kenda turuta ngui. Kwou MP ongera, ibebele ki camp e Ruto mara moja, ubebelete, kenda abona ya arume, na ame ya Meru be, inya bo ni, inya bo be Mount Kenya. Na Meru ti Mount Kenya ringi, Meru i Meru. Twina Ikuu na Mumiru. Kintu kiu kiathurano kiu. Makarina akithijaga na mbere na kuria atongoria ba kaunti ya Tharaka Nithi nabo kwiumiria na gutetera kila gi kiao nkuruki ya gukira kagita karia maendeleo makuthi kaunti ingi. Tharaka Nithi uti gintu inenkeri. Tharaka Nithi uti gintu inenkeri. Tharaka Nithi bo bakirire. Uti muntu warakia kaba inya Meru inenkeri 60 million. Tharaka Nithi uti kienenkeri. Inkwira MP ba Tharaka Nithi inya bo, bo focus witia. Muthomi Njuki atitia. Kithii Kindiki e thirikari neera nite etagwe butinenkeri. Babu buthuri, ibu bunenkeri inya ni antu, buthetere Kindiki, buthetere ya bau. Muthomi Njuki, ai ngavana, ubati kwithira ukionawa wi supportana na MP, be focus ya bara ba Meru. Meru no igwa nenenkeri no 60. Tharaka Nithi utikio, bukiri bweterere. Ruto mea atikeyite ya Murungu, i Ruto amba kuthiria miaka 5, ungi akeya amwinga. Amwinga butiiri mbi Tharaka Nithi. Tukenda kuringirwa mpe aki. Na uti mwanya o Tharaka Nithi na Meru. Antu kiu ikio batamenya. Yurai mwanka twagaire kenda tumba kuria resources cia thirikari. Na indi kethira tuticiria iciae, umireni turwire haki yetu. Makarina o kagita aka niauritie gavana wa kaunti-ini ya Meru, Kawira Mwangaza, kwiumiria na kwerithia mauntu cararuku nyuma ya kugwetwa na kuura kwa David Sniper, uria ni umwe wa antu baria bethiritwe bagipinga utongeria bwa gavana Mwangaza. Ka mbire Amiru, na mbire Kawira ukaumira warie. Na kiria giatuma warie tutikwenda kumenya antu baku ibo bawetwa na tiga gwikura baromba. Na uti bu muntu amea kuura nontu bwa muriti o ngugi oku, ariura nontu igwe Kawira ukurwirwa. Ntugi inogoku. Kiria tukwenda kumenya, nyuma ya ntuku mugwanja, nkareta investigation ingi na nkareta list. Ankwira Amiru untu wa ndetete list ya antu baria bagwatire mwana uu. Kuu thirikari irite ngugi eyo, uti muntu special, na uti muntu ukira ungi. Na kinya tu tugenda kugwatana ka tuboe. Gwe ti tuboe twitite ya muntu. Kinya tu tugenda utoya indaika. Lakini tutikwenda ucumbura na thirikari. Na thirikari imbere ruinkire. Tutikire uti muntu utoagua Nyambene ringi. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathinya.